Ok, nyob zoo na, nyob zoo txhua txhua leej txhua tus. Ntawm no me nkauj qhua yuav los qhia nej pais pauv nej daim duab nyob rau hauv Line na. Ua ntej tshaj plaws ces nej khaub mus ntawm nej lub Line no rau hauv no na yom. Ces thaum nej khaub los txog hauv no lawm ces nej los rau ntawm qhov puag tom ces kaum tom no, nws ua peb lub txiv qaus ntawm ces kaum qhov no na, nej taum qhov no pais na yom. Ok, thaum nej taum khaub los li no no ces nej los mus taum rau saum nej daim duab qhov no na, ntawm qhov muaj nej daim duab no na yom. Ok, ces nej nkag ntawm qhov nej daim duab no pais na, nej taum li no pais thiab. Ces thaum los txog li no no ces nej saib ntawm nej daim duab ces kaum no nws yuav muaj lub yam lub koob thaij no na. Ces nej taum ntawm lub koob thaij no na yom. Ok, ces thaum tawm los li no ces nej lwaj cov duab nyob rau ntawm nej cov hub phaj na, ces qhov hais tias lawv hais tias lwaj hub, yog hais tias video ntawm no na yom. Nej taum qhov no khaub pais rau hauv no, ces thaum no yuav tawm nej cov duab los li no na. Ok, nws yuav tawm nej cov duab los li no no ces thaum nws tawm nej cov duab los li no no ces nej yuav taab daim twg ces nej lwaj daim ntawd rau xwb na yom. Xws mus tias me nkauj qhua yuav taab yam xws mus kuv yuav taab kuv daim no rau na yom. Ok, ces thaum tawm los li no lawm no ces nej los taum rau qhov toj pais puag hauv ces kaum hauv no na. Ok, nej taum rau ntawm qhov toj pais li no, ces los rau qhov no ces nej los rau qhov hais tias setting ntawm no na yom, setting los yog tias setting ntawm no na yom. Ok, nej tib taum rau qhov no thiab. Ok, thaum nej taum laib li no no ces nej daim duab saum no nws yuav pauv lawm na. Ok, ces thib no nej daim duab nws yuav pauv li no na yom. Ces vib thi nej pauv duab nyob rau hauv Line no ces nws yooj yooj yim li no xwb na. Ok, yog li ntawd txhua txhua leej txhua tus los pais pauv daim duab kom yog daim liab liab tag nrho na yom.